Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqıtı, studiyada men, Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Qırımtatar müzeyiniñ binası köz ögünde yıqıla. Müzey hadimleri Devlet Duma mebusına Ruslan Balbekke muracaatta bulundılar. Fıtır sadaqa bu ne demek, bu yılı onıñ miqdarı ne qadar? Bu ve diger levhalarımıznı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Qırımda eki saat kiçik blekaut devam etti. Bu daqqağa elektrik temin etüv tolusınen tiklenildi. Bu aqta Qırım Cumhuriyetiniñ Energetika nazirligi haber etti. Hatırlatamız, bugün saat on beşte bütün yarımada yarıqsız qaldı. Er bir şeer ve köyde ışıq söndi, svetoforlar, mobil bağ ve internet öz işini toqtattı. Ya vot zamesto togo, ştob rabotat, ya vot s treh çasov, vot poltora çasa praktiçeski stoyu. A kak rabotaете bez sveta? Generator включили уже? Нет, к сожалению, генератора пока мест нету. Это мне, значит, Работа не стоит. Не, не стоит, конечно, мы работаем, как и обычно. Ну, мы ощущаем, мы пошли гулять, и все. Связь есть? Связи нет. Понятия не имею, у нас не было У вас, 20 наверное, минут. генератор работает. Ну, возможно. То есть работает, вы даже не в курсе. Мы даже не в курсе, честно. Связи нету вообще. Все. То есть позвонить никому невозможно? Невозможно никому позвонить. Генератор включили? Нет, пока нет. Но мы все нормально, все работаем. Так что никакой паники, ничего это все. Так что Resmiy malümatqa köre, yarıq söndürilmesiniñ sebebi Krasnodar ülkesinde Tamань adlı stantsiyada yüz bergen qaza oldı. Şimdiki vaqıtta aqım endi Qırım ağlarına keçti. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov öz Feysbuk saifesinde yazdı ki, Qırımnıñ energiya ile teminatı yaqın saatlarda tiklenilecek. Bu meselenen beraber Qırım K-Telekom mobil operatorınıñ çalışmasına ağırlıq tüşti. İnsanlarğa Volna Mobileğa keçmek tevsiye etile. Sıcaq ve yanğınlar, Qırımda acele tenbiyelev ilân etildi. Ateş Yedi Quyu rayonında 24 gektarğa qadar ormannı yoq etti. Fevqulâde vaziyetler nazirliginiñ hadimlerine yanğınnı söndürmege küçlü yel keder etti. Şimdiki vaqıtta yanğınnıñ sebebi belli degil. Keçken üç sutka devamında 130 yanğın qayd etildi. Yanğın söndürüciler fevqulâde vaziyetlerni yoq etip, yanğınnıñ mesken ve daça massivlerge darqalmasına yol bermediler. İnsan ölümleri ve yaralanuvı tasdıqlanılmadı. Fevqulâde vaziyetler nazirliginiñ hadimleri ayrı bir rejimde çalışmaqtalar. Qırım qurtarıcıları yarımadanıñ sakinlerini ve musafirlerini yanğın telükesizlik qaidelerini riayet etmege çağıralar. Qırım köpürinde areket faalliginiñ yañı rekordı belgilendi. Keçken raatlıq künlerde köpürden 70 biñden ziyade avtomobil keçti. İyün on künü köpürniñ eki tarafına ketken maşinalarnıñ sayısı 25 biñden ziyade oldı. Bundan evel mayısnıñ yigirmisinde 23 biñ naqliye keçüvi ile rekord qayd etilgen edi. Yaz mevsimi başlağandan tek on eki sutka içinde Qırım köpürinden 186 biñden ziyade maşina keçti. Qırımğa 103, Tamань tarafqa ise 83 biñden ziyade avtomobil yol aldı. Dere Salın köyünde Rusiye kününe ve sıñır qoruvınıñ 100 yıllığına bağışlanğan tantanalı miting olıp keçti. Tedbirler sırasında avto ve moto yürüşler, eykeller açıluvı, zemaneviy arbiy tehnika ve silâ nümüneleriniñ sergisi, Cumhuriyetniñ birinci şahısları ve Yedi Quyu rayonıñ şerefli musafirlerden hayırlavlar, yerli artistler ve bala oyun taqımlarınıñ çıqışları taqdim etildi. Er bir istegenge sıñırcılar idaresiniñ hadimleri silâ ve donatmalarnıñ nümünelerini numayış ettiler. Şimdiki vaqıtta bu silâlar sıñırcılar organlarında hızmet vazifelerini becermek içün qullanıla. Merasim botqa, pilâv ve içimlikler darqatıluvı ile yekünlendi. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Krımtrolleybus idaresini ziyaret etti. Şimdiki vaqıtta er bir avale eda etile ve tedbirlerniñ yol haritaları teşkil etildi ve imzanlandı. Sergey Aksönov qayd etkenine köre, bugünki künde Krımtrolleybusnıñ yataqhanesi Aqmescit şeeriniñ belediye mülkiyeti sayılacaq. Bundan ğayrı, Qırım yolbaşçısınıñ sözlerine köre, müesseseniñ inkişafında kontaktsız, yani bağsız areket vastaları olmalı. Bu ise müesseseni yañıdan teşkil etken eñ esas vastalarnı, yani elektrobuslardır. Давайте договоримся, если в текущем режиме какие-то вопросы возникают. Вы на директора, пожалуйста, выходите, то есть как бы, короткое плечо общения есть и на меня, и на министра. Вот Юрий Петрович сейчас э, в ситуацию вникает, уже он полностью, там, так сказать, до деталей уже дошел. Так что, возможно, э, достаточно быстро будет решение принимать самостоятельно. Юрий Петрович, и там ну, раз в месяц заезжайте с коллективом. У нас есть э, главное предприятие, это Крым-троллейбус, ГУП и МУП, вернее, Гортранс, то есть как бы Симферопольский, там, где новая техника приобретена. Но Крым-троллейбус это вообще уникальное предприятие для всей страны, то есть такого практически нет. Здесь на самом деле сохранены э, династии семейные, то есть ну, вот люди, знаете, как целыми семьями работают на предприятии очень давно. Qırımtatar müzeyiniñ hadimleri qasevetleneler. Unikal bina köz ögünde yıqıla, eksponatlar telükege oğratıla. Bu ve diger meselelernen müzey hadimleri Devlet Duma mebusına Ruslan Balbekke muracaat ettiler. Tafsilâtlar levhada. Мы готовы, причем показывать и этнографическую, и художественную, изобразительную. У нас фонд очень такой разнообразный. К сожалению, мы не можем э, вот, то, как надо, в достойном виде их, во-первых, сохранить и, соответственно, дальше уже экспонировать. Milliy urbalar, savutlar, eski fotoresimler. 20 yıl devamında müzey hadimleri 11 biñden ziyade eksponat topladılar. Olar episi qırımtatar halqınıñ tarihınen sıq bağlı. Очень большой фонд собрал музей, который не, просто негде уже выставлять. Э, сейчас мы имеем очень уникальные экспонаты, имеем очень большие наработки, очень интересные проекты, но не имеем э, достаточных выставочных площадей, э, соответствующие нормам фондохранилища. Это самая основная наша работа по сохранению нашего культурного достояния. Вот. И мы, конечно же, э, очень ограничены просто в рабочих площадях также. Есть проблемы, что нужно реставрировать экспонаты. У нас нет реставрационной мастерской. У нас э, нету, к сожалению, мастерской для того, чтобы работали наши экспозиционеры и э, научные сотрудники. Не хватает, ну, настолько все жестко и ограничено. Şimdi müzey yerleşken bina tap 20 asırnıñ başında qurulğan edi. Kapital tamir işler iç bir kere mında keçirilmedi. İnşaat tap 90 seneleri qazaiy dep tanılğan edi. Divarlar tam mında köz ögünde yıqıla. Bundan ğayrı müzeyge yer yetişmey. Hadimler tek 200 kvadrat metrlik territoriyada çalışalar. Biñlerce eksponatlardan musafirler tek az fayızını körmege mümkünler. На выставочных площадях мы можем показать ну, 0,02, наверное, от этого фонда, э, который реально имеем. Конечно, мы бы готовы и хотим и э, вполне вот э, создать постоянно действующие уникальные экспозиции, которые, конечно, бы украсили наш город, украсили бы нашу культуру Крыма вообще и смогли бы для всех гостей наших полуострова, так сказать, показать воочию все наше достояние. Bu yarımadada tamır halqnıñ medeniyetini taqdim etken yekâne müzeydir. Hadimler eminler, onıñ körünişi başqa olmaq kerek. Müzey tolu şekilde çalışması içün 1000 kvadrat metr kerekli. Сейчас есть ряд решений, которые мы обсудили. Ну, минимум 1000 квадратов, но необходимо для того, чтобы э, вот, э, и музейный фонд, и в достаточном количестве были выставочные площади. Буду докладывать главе республики. Поэтому вопрос нужно решать в комплексе. Как и э, системная работа по реставрации, так и, конечно же, возможности э, хранения и э, наличия выставочных площадей для нормальной, нормального функционирования музея. Müzey hadimleri tek unikal kollektsiyanı qurtarmaq degil de, onı kelecek nesillerge yahşı körünişte yetkizmege isteyler. Safiye Şukurova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Rusiyede, Ukrainada ve Ğarpta soñki 4 yıl cemiyet fikri nasıl deñişti, sanktsion siyaset nasıl maqsadlar qoya. Ğarp Rusiye obrazını propaganda eterek nege irişmege istey. İçtimaiyatçılar eminler bugünki künde Qırım dünya siyasetiniñ merkezinde buluna. Mütehassıslar qayd eteler ki, yaqın yerleşken devletlerde çeşit malümat fezaları şekillendi. Проникновение информационное, да, при том, что есть блокада, есть, э, э, скажем, сложности в доставке информации, э, скажем, прежде всего это касательно на Украину, подчеркиваю, ну, тысячи, десятки тысяч людей коммуницируют каждый день между собой. И вот эта вот тема остается по-прежнему. Дальше, я считаю, что относительно Крыма Украина, в общем-то, выработала некую политику, некую стратегию. Она связана, во-первых, с четкой однозначной повесткой, однозначной, подчеркиваю, касательно там критики то строительства Крымского Москва, моста, то процессов, которые происходят в Крыму, то межнациональных отношений и так далее и тому подобное. Следующий момент, на который есть смысл обратить внимание, это то, что э, вопросы касаются то, что крымчане видят на Украине, они тоже видят, которые процессы происходят. И, а, они обращают внимание, что Внимание там, крымским проблемам в средствах массовой информации или крымским вопросам, или крымская, крымская тематика, она достаточно актуальна. Bugün siyasiy vaqialar ile bağlı olaraq malümat fezasında yañı regional auditoriya peyda oldı ve o yañı cemiyetke yañı tarzda tesir ete. Если до 2014 года можно было говорить о том, что есть некое такое глобальное, условно глобальное информационное поле, то теперь этого поля не стало. Стали такие вот региональные э, сферы влияния, либо региональные аудитории, которые, в общем-то, и барьеры они выставляются. Но если бы даже этих барьеров не было, то все равно, если посмотреть по такой активности э, людей в соцсетях, либо по интересу к различным СМИ, то идет обособление по интересам. Вот кому-то интересна, допустим, точка зрения России, они уже не особо смотрят на украинскую, либо кому-то интересна точка зрения европейская, и они полностью игнорируют э, мнение, которое существует по этому вопросу в России. А вот почему сложилась такая ситуация, тут, наверное, нужно отойти гораздо дальше в прошлое и немножечко затронуть такие вопросы, которые напрямую э, сферу, ну, такую социальную, э, они не, не, по, не в полной мере затрагивают. Скорее, это такие тектонические, геополитические процессы, которые в мире начались э, очень давно, которые имеют свою логику и которые приводят вот к той ситуации, которая сейчас наблюдается. Bugünki künde çeşit kütleviy malümat vastalarınıñ aqımına baqmadan, Qırım sakinleriniñ malümat havfsızlığını nasıl etip temin etmeli? Matbuat konferentsiya ketişatında mütehassıslar jurnalistlerniñ suallerine cevap berdiler. Для того, чтобы здесь не возникали вот межэтнические противоречия и конфликты, да, не, вот это должен быть диалог уважаемых людей. И этот диалог должен быть публичен. Должны быть обсуждаться, может быть, в полузакрытом режиме есть темы, которые вот чувствительные для крымско-татарского народа, для русского народа. Какие-то вопросы, касающиеся нашего прошлого и настоящего. Вот тогда, когда этот будет внутренний диалог, вот тогда, наверное, будет большой результат. Я исхожу из того, что диалог без общения ничего не получится. Это, я подчеркиваю, банальные вещи. И без позитивного пиара ничего не будет. Ну и опять-таки этика, культура и красная линия, они должны быть. Они существуют в любой системе. Qırım qurtarıcıları dalıcılar azırlanuvı boyunca oquv-idman tedbirlerini muvafaqiyetli şekilde keçirdiler. Dalıcılar 4 kün devamında dalı donatmalar ile çalışmanıñ esas printsiplerini ögrendiler. Qurtarıcılar gece ve sıñırlı körüniş şartlarında idmanlar keçirdiler. Bu tek suv içinde insanğa yardım köstermesi degil de adiy olmağan vaziyette, yani dalıcığa özüne yardım köstermege kerek vaziyette operativ şekilde qarşılıq köstermektir. İdmanlar 12 metr terenlikte keçirildi. Er bir dalıcı areketlerden soñ sınavlardan keçtiler, bunen öz ihtisasını ve yüksek seviyesini tasdıqladılar. У нас на сегодняшний день 55 водолазов, э, включая 51 водолаза, которые непосредственно несут боевое дежурство, заступает э, постоянно в боевой готовности в отрядах. И из 9 отрядов Крымспаса в 7 отрядах э, созданы водолазно-спасательные станции. Предназначено для спасения людей и безопасность на воде, оказание безопасности на воде, ну и всевозможные водолазные технические работы. Muqaddes Ramazan ayınıñ sayuvlı künleri qaldı. Oraza bitkence fıtır sadaqa ve zakât tölemek kerek. Fıtır sadaqa bu ne demek ve bu yıl onıñ miqdarı ne qadar? Cevaplarnı mühbirimiz Ayşe Şulakova bilmege tırıştı. Bu sene fıtır sadaqa 200 rubleden ibaret. Bu paralar kimge ve ne içün ayırıla biz müftiyattan bilmege istedik. Fıtır sadaqa bayram namazından evel berilmek kerek. Böyleliknen insanlar arasında belli bir derecede içtimaiy musaviylik yaratıla. Muhtac olğanlarğa yardım kösterile. Bu fuqare, yolcular ve hasta olğanlar. Bunen bir sırada meskeni olmağanlar ve aç olğanlar. Fıtır sadaqanıñ miqdarı da Muhammed Peyğamberimiz devirinden seçilgen. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine baqqanımız vaqıt, o ayta, anda bir sa degen bir ölçek bar, eski vaqıtlardan beri, bu işte üç kilogramğa yaqın bir şey, o da nedir? Bir sa ya peynir, ya hurma, ya quru üzüm, ya da işte eñ ucuzlarından buğdaynen arpa dep keçe. İşte biz de bunları esaplağanımız vaqıt, aytqanım kibi, işte ötmek üzerinden bile alsaq, Aşağı yuqarı mına 200 kümüşlıq bir para çıqa, amma bu eñ azgariy, eñ minimalnıy soyu. Din alimleri aytqanına köre, böyle cemi ile sıñırlanmaq mecbur degil. Sadaqa bundan ziyade ola bile, bu qorantanıñ keleri ile bağlı. Fıtır sadaqa er bir aile azasından berile. Yetişken musulman tek özü içün degil de, başqa qoranta azaları içün fıtır sadaqa bermeli. U menya na kvartire живет женщина, обучает двух девочек, близняшек, в медколледже в Ялте учатся. Девочки соблюдающие, читают пятикратный намаз. Ну, я сочла нужным дать им fıtır sadaqasını, чтобы девочки благополучно закончили учебу. Fıtırımıznı mına çıqarıp qoydıq azbarda. Onı bugün alıp ketip berecemiz. Özümizniñ tanışımız, olarnıñ oğlu 24 yaşında onkolog hastalığı bar. Onı operatsiya yaptıracaqlar, alıp ketip oğa berecemiz. Fıtır sadaqa islâm dininde qanunlaştırılğan maddiy masraflarnıñ biri sayıla. Hadislerniñ birinde aytıla ki, muqaddes Ramazan ayı devamında tutulğan oraza sanki yer ve kök arasında asılı tura ve tek fıtır sadaqa berilgen soñ oraza köklerge yete. Ayşe Şulakova, Asan Zivadinov, Millet içün. Endi yarın futbol dünyasınıñ müim vaqiası başlanacaq, Rusiye 21-nci dünya futbol çempionatını qabul etecek. Futbol bayramı bir ay devam etecek. Dünya çempionatınıñ meşur Altın kubogı oğrunda 32 cıyma taqım küreşecekler. Rusiyede turnir on bir şeerinde ve on eki zemaneviy stadionda keçecek. Bizim televizion taqımımız Aqmescit şeer sakinleri ve musafirlerine Siz bu çempionatnı baqacasızmı ve Rusiye taqımı ğalebe qazana bilemi degen sualler ile muracaat etti. Я очень рад за Россию и как бы буду очень болеть. Должны выиграть. Не смотрю. Даже стены поможет в Россию. И болельщики все болеем за Россию. Проиграют по-любому. Ну, нормально, думаю, есть шансы у них. Я не смотрю, не увлекаюсь, прогнозы не знаю, извините. Все мы болеем, все мы за них, так что я так думаю, что наша Россия победит всех. Мы все пацанами будем э, в кафе, либо у кого-то на квартире, все будем болеть. Как минимум группа, а там дальше уже как повезет. Хотя бы до призового места дошли, вот самое главное. Qırımlı boksçı Dağıstanda ötkerilgen halqara turnirde ğalebe qazandı. Qırım sakini Ahtem Zakirov Magomed-Salam Umahanovnıñ hatırasına bağışlanğan halqara aveskâr boks birleşmesiniñ 20-nci halqara turniriniñ ğalibi oldı. Yarış Kaspiysk şeerinde olıp keçti. Rusiye boks federatsiyasında qayd ettiler ki, Ahtem Zakirov 52 kiloğa çeki kategoriyada birinci yerni aldı. Yuniorlar arasında Qırım taqımınıñ üyken idmancısı Vilen Seytosmanovnıñ talebesi finalda halqara klass sport ustası Estoniyadan kelgen sportçunı Kirill Serikovnı yeñdi. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30-ta ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibulayev ile qaçırmañız. Körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.